Cáire farar Nur Alom ekkán no bole, hoóre fare bolla, itare Mog bagir uzu bolla. Hé, abar iman ana foribo. Nur Alom ekkán no gora. Cáire farar no ki fara? Ze fara ók goi, Mongdu mun no ya. Hé, thík asé. Cáire farar Nur Alome ham honna goi de. Uggwá mujahed fua, kolima wala fua. Bormar mazé zulum goredde tarare basaibolla, tarare basaibolla giyé de. Hítare dóijjo dóriyore Hare gosá diyé? Beimanore gosá diyé. Beimanore gosá diyé ibár zate zehón mana gore. Ki hoó? Hoó de añáre tará hoiyé de. Hon tará hoiyé de bóle? Mog bagi hoiyé de. Hon hoiyé de bóle? Mog bagi hoiyé de. Hé hísabe Mog bagir hotá loi tui zodi mujahedore dóra dór de, mujahedor loi beimani goró de, tor loi hono musolmanor somporko nai. Tui zatiyo munafek, Abu Jahelor gucthi, Abu Lahabor gucthi, Abdullah bin Ubay, Abdullah bin Saba. Hono forok nai tui. Kiyá? Yián ham goré de to musolmane goré na ami? Te mato ká? Í musolmanor ham né? Musolmanor ham né? Yá yó bazi yó, yáre kena? Hé? Ar cáre fara, cáre fara hoiyé de? Ki fara? Cáre fara. Cáre fara Nurul Alom. Fua uba Nurullah farar. Honna Nurullah farar de? Muhammod Yasin iba Nurullah fara, mur ne ekkán, mune, itara Mondur uttore, itara Mondur done, eddur forok de, fara bazaiya. Kolimaye uggwá, Kurano uggwá, Allaye, Rosule uggwá, har yián foro hoiyum. Yián buzábolla sair, bái, hé hísabe mutamuti hók hotá hoibar daitto har? Ulamaye keramor. Bála hamor dawot don daitto har? Bura hamottú baza don daitto har? No mato ba? Daitto har? Ekdin ducmoni goríbolla Rosule dawot der. Rosule dawot der. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ayat ibá foriyóre dawot der. Ayat ibá foriyóre, añáre Allah zominor ki banai fathaiye? Rahámot banai fathaiye. Ki banai fathaiye? Rahámot banai fathaiye, nobi banai. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ki banaiyóre fathaiye? Añáre duni jahanor president banai, rahmatullil alamin banai, rosul banai, ummotorolla driver rahabar banaiyóre, hare fathaiye, zominot fathaiye, dawot der, sare dhagottu giri dóijje hare? Rosulore. Zehón dawot der kafer ókkolore, héçe ekzon Yuhudi zaiyóre foóñiccé, hóde eçé ki? Hóde Muhammod Abdullar fua, Abdul Muttalibor nati, Kuraci hándanor. Hóde Muhammod bóle nobi óiye dé, hóde Allah uggúa dawot de dé bóle. Híya ítara 360 húda mane, hó mane? 360 húda mane, hóde Allah uggúar dawot de dé bóle, hó dawot. Allah uggúa dawot de dé bóle. Hén hoiré ki diye? Saádde héçe laimmé, zai baade giyé, "E Muhammod," hone hódde? Yuhudi íbaye. "E Muhammod," hóde, "tuñí kiyór hotá hoó? Añár hotá óilde la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Honó ila nái, honó mabud nái, ekmatro Allah, añí Muhammod sallallahu alaihi wasallam, Allar Rosul." Hare hoiyé dé? Zibáye fusálde Yuhudi íbare hoiyé dé. Héçe sare dhagottún kafer ól asé. Hé dunor mazé, hó tui nobi diyan sóiyi né? Hotá añáre buzón no de onora. Hone hódde, Yuhudi báiye, tui nobi diyan sóiyi? Hóde, Allah di beça diyan sóiyi? Ó. Allah uggúa sóiyi? Ó. Kuran sóiyi? Ó. Tói tui nobi uggúa sóiyi, Allah yó sóiyi, Allah uggúa sóiyi, hábayar malik, rizikor malik, sistir malik, faloyar malik, Allah. Óde sákki ki? Fura duniyai sákki. Rosule ki hoiyé? Fura duniyai ki, tui ki sákki só síyan hoó. Añí Rosul, Allah uggúa sóiyi, Allah uggúa diyan sóiyi. Allah baade ar honikka nái. La ilaha, hono mabud nái, illallah, Allah ekzon. Wa anna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hén zeto hoiyé, hóde yiánor document ki? Document ki sós? Hóde añár bostar mazé uggúa guya sáp asé. Ki sáp? Guya haf sino né tuáñra? Guya haf íba cíyar gorí ainné dé. Arob doulor mazé ehóno guya haf fa jaiz asé kintu. Guya haf cíyar goittó, ki goittó? Eçé orin cíyar no goré, kura cíyar no goré. Murar mazé hodún kura nái? Hé, cíyari kura, orin, inor ki goré? Cíyar gorí ané. Yíayo ehóno asé, yíayo accíl guya hafore dóriyoré cíyar gorí aintó háito. Tohón guya haf uggúa ainné, héçe bañdá bostar bútore, kiyór bútore? Yuhudi íbaye hoódde, thík asé, tuñí nobi de yían. Añár guya háfe zodi cákki de, añí iman aníyum. Subhánallah bolen. Thík asé, tóile guya háf ei de, guya háf ei de íba bostar bútore. Hoóde dáiboi. Ki hoó? Dáiboi. Hoóde na ei de. Na, unáke zodi sára di, uní falabe. Hótifuron dibe keça? Tumi sára de, uní zodi falai, ami hótifuron dibo. Rosule ki hoó? Tui ei de, guya háf zodi dagói, añí ki diyum? Gunare diyum, dabol. Hé duniyar mazé bostattún eri diye, eri dibar fúañr fúañre unduroré zodi holottú ei de, Subhánallah foribo náki duñr dibo? Kiyá bóle? Holottú ei dile, guya háfore bostattú zehón ei diye, duñr maitto saádde murar uzu, duñr dibar cót muúntu har dikká? Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Rosul tiya, sára dhak di Yuhudi. Ite bostattú Yuhudi ei diye maitto duñr, duñr dite, cehera honnán dikká? Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, cehera diki baade tiya giyói. Cehera diki baade tiya giyói. Hé duniyar mazé Allah, Rosulore diki sokore dhor dhor gorí hare zai táikke? Rosulore zai táikke. Hé duniyar mazé Rosule guya háfore hoódde, "Ya dab, kul man ta'bud." Ó guya háf, bolo tumi kar ebadot goró? Hare hoódde? Ó guya háf, hók hotá hoó, tui har ebadot gorós, hare fuza gorós, tor sistir malik, tore faloya hon, rizuk doya hon, har gulami gorós, ó guya háf, kul man ta'bud, hoó har ebadot gorós. Hé, enzattu hoiyé, hé duniyar mazé, foila cúrur mazé, ki hoiyé, ya dab, e guya háf, hé enzattu hoiyé, hoibar fúañre fúañre, guya háfe juab diye, "Labbaik wa sa'daik." Subhánallah bole. Ó ahlak wala nobi, incállah añí razi, sual gorí fariba, subhánallah bole. Arobi juab diye guya háfe. Hé duniyar mazé Rosul hoódde kul, hoó, man ta'bud, har ebadot gorós, har gulami gorós, tor sishtidata hon, tor Rob hon, hare fuza gorós, hore hoódde. Rosule guya háfore, sairá uttú ki asé? Kafer ól sai táikke. Hé duniyar guya háfe hé duniyar mazé Allar hañsé sual goijjé, Allaye awaz kúli diye, Allar hañsé sual goré, "Rahman doyar Malik, ó Allah, tor Rosul añáttu fusár lor." Kafer ól sairá dhakottún, añáre zuban kúli de, añí tor Rosul loi hotá hoiyum. Allah ki gorí diye? No mato ba. Nadi, nadi, nadi. Tui hañdile añáttun holiza façi za. Kiyá? Añár adoror bái duniyattún giyé goi, maiyó giyé goi, tor maiyó nai, babaiyó nai. Añár bái boiyó nai, báiyó nai. Añár baba Abdul Muttalib duniyattún zaibar age añáre gosá di giyé goi, añáre gosá di giyé goi. Tui zodi hañdós de óile añár holiza façi zagói. Zehetu tottú dadaiyó nai, babaiyó nai, maiyó nai. Dada óile añí, baf óile añí, ma óile tor sáñzi, beggín añí. No hañdís, no hañdís, no hañdís. Tottú keén perecani lagedde añáre hoó. Hé duniyar mazé Rosul hoódde, ó añár adoror holizar sasa Abu Taleb, añí kiyólla hañdídde hoói faron né? Añáre hoiyé de, tui hoódde dawot diba, tarár dórmor birudde hotá no hoiba. Ki diba? Dawot diba, dórmor birudde hotá no hoiba. Añáre tui hoóri, hétolla añí hañdídde, hañdídde. Tuiyó de tarár fokke hotá hoó, tuiyó tará zendilla hoó, tuiyó héndilla hoó, hétolla hañdídde. Hé duniyar mazé, ó bái fot Muhammad, Tui ki óile razi óibi? Allah añáre ekkán loi no di beça, diyan loi di beçaiye. Hoór loi? Añár ham diyan. Allah añáre diyan loi di beçaiye, diyan loi di beçaiye. Hér bútore Kuranor mazé hoó de, "كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر." Hér bútore hoó de, "تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر." Bála hamor hukum gora, bura goille baza de. Añí hoiddé na Allah. Ayat ibá Kuranor. Añí hoiddé na Allah hoiyé de. Allah hoiyé de. Hétolla Allah añáre hoiyé de. Ó adoror zaza Abu Taleb. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Zendilla bála hamor hukum gorar daitto, bála hamor hukum gor. Mani kolimar dawot don, Allah uggwá foriso don, añár daitto, Allar foriso don, añár daitto, yiáno Allah dahá diye, يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. Arek ayator mazé Allah zanai der, ó adoror Rosul, يا أيها المدثر, e Rosul, héen no hoó, ó nobi, héen no hoó, e hombolore gúnzai táko ya. Allah ki hoiyé de? Hombol zafai táko ya. Hombolor mazé neçi táko ya. Héen hoiyóre tuáñre Allah, Jibril aiyóre hoódde, tuáñre Allah gúm zaibálla bóle di feçáiye de no, hombol zafaibolla di feçáiye de no, ayaci goríbolla di feçáiye de no, قم فأنذر, baro, وربك فكبر. Zara Allare no fúze, banaiye de Allah, hoyator malik, sristir malik, rizikor malik, ze Allaye banaiye, ze Allaye habar, zibare no mani, tar sira ham gore, biya goille ham gore, tarare dawot do, وربك فكبر, Robor foriso do. Allah ki hoiye? Har foriso do? Robor foriso do. Kiyór foriso do? Robor foriso do. Hoiye hone? Allah. Hé hísabe añáttu Robor foriso do honnán, Allah uggwá honnán añár daitto. Añár daitto. Rosule ki hoiye? Allah uggwá. Uggwá. Allah di feçáiye de ar yián hoibolla. Banai yián hoile no óibo, no óibo, no óibo. Moloi sábor daitto. Moloi sábor daitto. Moille jonaza fora daitto har? No mato ká onora? Mazir. Komandaror. Hoi fariba, fulicor. Hono osubida nai. Héilla zodi ekbare beci dhor lagileyó, hombol zafai gúm zagói. Osubida héilla musolman no laibo. Héilla hombol zafai de gúm zagói musolman, zeçé eçé hazor no gole. Musolman hoó de uba. Musolman hoó de uba, ziba Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika loi zole. Subhanallah bolen. Hé hísabe ki hoiye? Jonaza fora hone? Ulamaye keramor daitto ki? Jonaza foron, biyar mazé neka fora den har daitto? No mato ká, har daitto, mutuwallir naki imam sáb? Moille jonaza fora daitto har? Honikka jonaza no fora, hoó de huzur, hoó de añárare, eçé asé de uggwá beci dhoóñr manúic asé, hoó de saittar ukkóta ham goijjé, siyarmeni goijjé, híbaye foraile ki ó? Foribo né? Faribo né? Hoó de huzur, bidecor mazé, Londonor mazé 10 bosór accíl, Amerikar mazé 28 bosór accíl, 10 tala bildingor mazé sore, helikoptar malik, híbaye jonaza fora faribo né? No faribo. Yíayo jonaza forar daitto har? Alemor. Biya goille biya gora don daitto har? Bouwor báiyor. Har? Har daitto? Ulamaye keramor. Biya gora don daitto zen ulamaye keramor, jonaza foron daitto ulamaye keramor. Biya gora, biya don, nekar mazé biya don, bou anile zurai don daitto ulamaye keramor. Héndilla dhul bazaile, nas gan goille, mod gaza háile, biyadobi goille, héçe bazai don daitto ulamaye keramor. Subhanallah bolen. Bara biya don ulamaye keramor daitto no, nas gan goille bazai don daitto har? Onora no mato ká, onora beggín ikka falla fati. Beggín dhul bazaiye de ikka falla. Hé? Zedún kiristan ói giyói, kemfor mazé zedún kiristan óiye ehón, ki ói giyói? Zedún ehón Kiristan óiye, kemfor bútore beci bák honnir dhul bazaiya gún, honnir óiye házar né? Nas gan goróiya zun accíl, honni? Hotá buzón né onora? Zin Bormát nas gan goittó, dhul bazaitó, eçé alemoré no mani, toblig walaré no mani, murubbi no mani, maa baf no mani óre, zará eçé nas gan dhul baza, tará odode iman besi félaiye, nauzubillah bolo. Allah añárar beggúnottu hefazot gorouk, Allahumma amin. Hé hísabe biya gorá de alemor daitto, nas gan goille baza do no? Alemor daitto, yá yó, Rosul hoódde, amar ador sasa Abu Taleb, añáre Allah ekkán no de beça, bana dawot dibolla no de beça, dawot dibolla. Kiyólla no de beça? تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Din yián hoiyé, añáre bana Allar dawot do, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Añáre bana Allah uggwá, añí ador Rosul. Añáre di feçáiye de Allar Rosul. Yián hoibolla no de beça, bana yiánolla no. Arekkán hoiyé. Honna, bura ham goille baza de, bura ham goille baza de. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه الترمذي. Hozorote Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, Abu Said Khudri radiyallahu anhu hádis ibá bornona goijjé. Rosul hoódde, honikkaye zodi córiyotor birudde ham gore, áte fiça de. Hon hoiya? Áte baza de, zodi kemota nai, zubane mana gor. Zubane mana gor. Hoódde huzur, hoódde beci cída manúic, añárar ikká mazi yó beci cída. Mutuwalli yó beci cída, komiti yó beci cída, komiti yó beci cída, mazi yó, komandar asé de ino beci cída. Hoódde huzur, ziín goribo gore mana no gore, beci bála manúic. Ki hoiyé de? Beci cída, beci bála manúic. Allar Rosule formadde, ibáre bála no óibo, ibáre imandar dabi no goris. Eddúr óiyo buzá foribó. فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. Mone mone óileyo, elleke bura ham goríya, Kuranor birudde ham gore, Rosule mana goijjé de elleke ham gore, hénke naformani goríya, hénke gorí sinta óile gora foribó. Ham manore gínna gora foribó. Héddúr sinta gínna gore, hoódde zar ham te goríbo goruk goi, osubida nai. Ki hoiyé de? Kiyó? Zar ham te goríle goró goi, osubida nai. Íte fakka musolman no, namor musolman. Kiyór musolman? Kiyór musolman? Musolmanor ham hoán. Ek lombor or mazé háli feçor duwa, akis biri. Tin lombor or mazé ricor bandi. No mato ká? Sair lombor or mazé racon suron, fañs lombor or mazé ges suron, só lombor or mazé sabon suron. Ine daitto, mara maribo de sabonor hoillare kobolot zaile. Sabon tolottí di fiçibo de bana. Bohoi bole. Musolmanor ham hoán. Háre afsus, hoóidde no fare. Musolmanor ham biya gora, fuain biya. Musolmanor ham hoán. Ó bái, musolman ókkol onnorar hoóidde ham hoán. Foila cúrur mazé hádis hoán. Allar Rosule hoán hoiyé diyan, hoán hoiyé. Ek lombor, bála hamor hukum gora, bura ham goille sai tákon. Hoán. Munajat gorí dile gom falla. Bála hamor hukum goron, bura ham goille itar fuare zaire sai don. Hé? Zodi ulamaye keramor átot kemota daito, añí manúic ókkolore zodi ek dinolla pawar dito, hono sorkare, dahaitan diya hare hom, ulanga hare, thaim ulanga hare, añí zodi gúca marar mazé kolima cahádat forai dene foila cúru. Biya de fura fua hoçiyar. Aró hoódde hoódde Mogor hoódde musolmanor gór musolmane furai diye de bóle. Keénge lagiya? Ín matár mazé hémmikka niyuraiyóre edde fiçar cúru de mare. Hoódde musolmanor gór musolmane furai diye de hoódde. Ruáingar gór Ruáingaye. Óide. Ítara, ítarar age nafalla hoódde ói buli hoka. Onora Mog bagir ikká ni manúic. Ói hoódde, Tuáñra farar mazé fura dil niki? Zar gótte fura di, zar fuate fura di de honodin asé? Toi fura diya hone? Sorkar, Mog bagi beggín, tará nane fura diye de, ya ki ho? Zarinte fura diye de bóle. Zarinte fura diye, zatiyo batpar munafek. Yá yó, aiyér doca beci deri nai. Allah no dóre, no dóre, no dóre, dóille no sáre, dóille no sáre. Feruainna hoil, zeddán mane dorjar murot faní hár, hoó de añí musulman, hon hoó de? Hoó de añí kolma forir Allah. Allah hoó de, tor dóilla ham gola musulman no laibo, tui eçé mor. Hoó de, Yahudi re añí no buzí de. Allah hoó de firistare, 1.5 kezi ful loi nizai, itar nakottú edde galottú golai de. Ite ze Allar nam dóri no fare. Yá yó, onora yá Baluhali zara asó, motorottú Imam sábore ekka dhai angoi. Kiyólla? Hoó de añí ekka sóiyi musulman ói moribólla. Musulman no ór de fara. Fura zindigi bór batparor uzu cíyar diye, munafekor uzu cíyar diyóre, fura zindigi bór Allah de Rosulor naformani gorí, honodin bura hamor mazé basá diye de nai. Hoó de moloi ókkolore ine ki baiya, nas gan goríya goró goi na, in goró goi na, hoó de goijjé ri, hoó de ítara ruwas ítara goríbe de na, hoó de ítara leulekke thana gari de. Moloi Umor Farukore faibar wa, besara ekka, cída mikká dikká de tolla falla. Beggín hoó, beci mon hóraf ói zaibo ni? Accá, thík asé, moloi ókkol ham ki? Bálobacá goron bouwor loi. Hoó na, juab do na, moloi ókkolor ham ki? Namaz fora. Namaz fora né, hé né? Zena goille, faille, mani ki goró, ítare aró saájjo goró, caha bol. Tui zena goijjó, caha. Í moloi ókkolor ham né? Namaz deka, moloi ókkolor ham ki, onora juab do na. Onora moloi diyé fare de farar falla. Moloi ókkolor ham ki? Bara namaz fora yián né, bara namaz fora yián no. Ulama ekramor ham. Protom daitto óilde Allar foriso don, Rosulor torika dahá don. Dui lombor daitto, bura ham goille zodi pawar táile saiddi birali loi fiça don. Yián ulama ekramor daitto. Hoó de añárare fittó, zasé na Afganistanot. Ki loi fiça de saá goijjé na. Afganistane hoiyé diri Amerikare aicé na eba. Afganistane Amerikare hoó de bóle, nga gotila, hare hoiyé de? Moloire, moloi eto cóñço no, Afganistane beggín alem. Zedún fulic asé, Afganistanot zedún hókumot solar beggín alem. Hotá beggín toblig wala, toblig ek lombor, alemot ek lombor, madarasat ek lombor, imanor maze ek lombor. Subhanallah bole. Hé, dui lombor Amerikare hoiyé de, naki zabi, naki fiça di duñraiyó. Hé, dui lombor sar, mas sai ga hasuri giyói, diyóre, fare hon. Fare hon. Allah ibá nai. Allah to thaifit óiye de Allah bosór. Óine? Kiyá Allah ere Turki hospitalot accíle dekkíle ni tuáñra? Allah to biyaram óiye. Óine? Allah to gas dur uçé né. Biyaram óre. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. Allah to gúm zari aiyé né, tok de gúm aibo, ar uggúa gúm no aiyé, alci no aiyé, híyan uddúa bóle Allattú nai. Subhanallah bole. Musa alaihissalame Allare hoódde bóle, "Ó Allah, tui honódin kiyá no gúm zos? Tottú gúm zari tún zari nai?" Hare hoódde? Allare. Musa alaihissalamore Allaye hoódde, "Tore eilla juab di no faribó, añí tore dahá di." Hoódde ki hoódde, "Juab fore dim né, tui ekkán ham gor." Hare hoódde? Hoódde Musa alaihissalamore. Hoódde ki goittám, duwa goloc lo. Goloc duwa loi, ek goloc ek goloc faní lo. Dui átor mazé duwa loi, hare diye de? Hoódde Musa alaihissalamore duwa goloc loi, toi loiye dui goloc faní asé. Hoódde añí tore hailla hoiyí mengoi. Hé de Musa alaihissalam hotún no gúm zai fare. Zuror mazé zuille goloc táibo né? Táibo né? Hédin ekzon garir mazé zuriyóre matá uwa foijjé óide afár gaore. Hár gaore? Eçé dugga afá asé, híbar gaore matá foijjé ói, mobail gán foijjé óide hár matár uore. Molor matár mazé mobail foijjé, afár gaore zaiyóre ki foijjé? Holla foijjé. Te zabo goi afá maf gorí di, na hori bari añí maf gorí di. Mole zabi sabe. Te yián buzaite zuille matá hoikka za, mobail hoikka za hoi fare né? Hé dunor mazé Hozorot Musa alaihissalam zehón zuijje goloc fori bái suri, Céc ói giyói. Hétun ammade diyé dhak. Ó añár adoror foigambor Musa, goloc hoçé? Báñgi giyé. Hoçé bóle? Ó Allah, báñgi giyói, faní hoçé? Fori giyé, faní ó nái, goloc ó nái. Ki Allah? Toré ki hoilam? Ó Allah, gúm zani aiccé dé héçe, añí soi goijjílam, atikka zuror mazé añí uçí goijjí, goloc fori, naddi uddí céc. Hétun ammade Allah juab diyé, ó añár adoror Musa, añí zodi tor dóil gúm zai táki, tor dóil zodi gúm zai táki, hétun ammade fura zogotor malik añí, añár bondar uzu thaime thaime bout bonda, moórottú dham mare, ecárottú dham mare, fuañttú uçí dham mare, zuúrottú dham mare, asárottú dham mare, eén ekkán cómoi nái añáre dham no mare. Allah añáre beggúne dham mare, añí zodi tor dóil gúm zai tái, añár bonda dham maille, añí no fúni, no fúni, añár bonda naddi uddí mori zaibói. Hétolla añí no gúm zai bondar uzu sai tái. Subhanallah bóle. Añí no gúm zai har uzu sai tái? Bondar uzu sai tái. Hozorot Musa alaihissalam arekkán sual goijjé, ó Allah, hóde tui zodi nekkar maincé dhak maille ki hoós? Keén hoiyé de? Nekkar maincé zodi dhak mare, zará Allar oli, zará buzurgo, Allah wala guná no gore, Allah hétun juab diyé, añáre zodi ebadot guzar Allah wala maincé dhak mare, añí juab di ekbar labbaik, ekbar juab di labbaik. Zodi gunagare dhak mare, zodi gunagare dhak mare, añí tinbar juab dibo, holizare banda añár labbaik, labbaik, labbaik. Subhanallah bóle. Dindar maincé, dindar bondaye dhak maille ekbar mati, gunagar bondaye dhak maille tinbar mati. Kiyá? Nekkar bondattú acá tá, guná no gore dua, Allar uore ki tá? Borosa tá, híba to guná no gore. Naforman gunagarottún jahannamore dhorai, rahamotor acá gori gunare dhorai, ar rahamotor acá loi dhak mare. Hétolla ze hono gunagar firi ai zodi añáre dhak maille, añáttu beci kúci lage, hétolla tinbar juab di, labbaik, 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 ó adoror banda, ki hoódde hoó? Subhanallah bóle. Allah gunagarore beci muhabbot gore. Gunagarore zodi firi aiye guná gori baade, guná gori baade zodi firi aiye, Allah íbare ki gore? Beci muhabbotor nozore sa. Hétolla Allah subhanahu wa taala añárare sorbo obostá Allar hañsé maf saibolla, touba goribolla toufik dan gorouk. Bolen Allahumma amin. Hé hísabe Hozorot Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hotá honnán dóiye? Abu Taleb. Honnán dóiye de? Abu Taleb. Abu Talebore hoódde, "Ó añár adoror sasa, balar hukum gora." Allar torot dawot don, Allah uggwá, yián óilde zendilla añár ham. Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam añáre di feçáiye de Allar Rosul. Yián ze añáre daitto but fuza bondo gora. Ki bondo gora? But fuza bondo gora. Hiyar fore nas ganore bondo gora, dhul baza bondo gora, nas ganore bondo gora, héndilla biyadobire bondo gora, biyadobire bondo gora, ganore bondo gora, fattor fuzare bondo gora, bel fuzare bondo gora, can fuzare bondo gora, gas fuzare bondo gora. Héndilla januar fuzare bondo gora, mutamuti nica hána bondo gora, mod hána bondo gora, gaza há bondo gora, cud hána bondo gora, zena gora bondo gora, bura hamore bondo gora, nas gan butore bondo gora, ganore bondo gora, yián añár ham mane ekkán no diyalla fathaiye. Subhanallah bolen. Howalla fathaiye. Rosulore howan di fathaiye ham diyan. Ek lombor, Allar forisoy don. Rosulor torika loi solibálla dawot don. Dui lombor mazé coriyotor birudde ham goille baza don. Hoódde huzur, one zodi betalla nas ganore baza do, Añára ham gorí de inore onor gone waz goró baza nai. Añára zin gorí inor betella no hoiyó, thiañ diya foille diyum. Buzzó né no? Thiañ diya foille diyum. Ó holizar bái, añí Abu Jahelor hóor guccí no, Abu Lahabor hóor guccí no, Mihulainga Timon Rohingyar boro guccí no. Añí Mog bagir dalal no, munafekor baila no. Añí thiañ le besa no za, alem thiañ le besa no za, besa no za, besa no za. Zoto din foijjonto gar maze rokto táke, Kuranor ayat sinar maze táke, Buhári Córif, Muslim Córif, Tirmizi Córif, Nasai Córif, Ibne Maja, Abu Dawud Córif, zoto hádisor kitab sinar maze táke, zoto din uce táke, foran táke, oto din foijjonto nas gan, but fuza, batparire bondo gora ulamaye keramor daitto, ulamaye keramor daitto, ulamaye keramor daitto. Hoiye hone? Allah. Hoiye hone? Allah. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Yar fore ar uggwá ayat, Sura Anfal mazé. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. Ó adoror Rosul, بلغ, foóñsai do, ما أنزل إليك من ربك, zin añí tuáñr hañsé di, zeilla diyé héndilla foóñsai do, zeilla hoiyé héndilla goró, zeilla dahá diyé héndilla goró. Híyan mani barit hoiyé de, añí ziyánore mana goittó yíanore mana goró, ziyán goittó yíanore hókum goró. Hé hísabe añára zodi bondar hotá moto soli, I love you gore, bálobacá gore, prem gore, tarare zodi baza no di, cud há, gúc há, tarare zodi baza no di, nas gan gore, tarare zodi baza no di, dhul baza, tarare zodi baza no gori, cud há, gúc há, tarare zodi baza no di, TikTokor maze gan sola, tarare zodi baza no di, cudor bou loire TikTok gore, asé né nai? Há? Asé né nai? Cudor bou loi gorer de nai? Nai? Cudor bou loire ze gore, ite ki sóiyi musolman naki zenakar? Nize zena gorer, ar zone zena dawot doiya. Allah hedayot dan gorouk, bolen Allahumma amin. Héndilla zara gore, zedún bura ham gore, inore baza dibálla Allah Kuranor maze hoiye, Rosulore, Rosule hode huzur, Rosulore no hoiye, onorare hoiye ne, Rosul asé ne? Accíl niki onora fara? Te dekí banguri ka, Rosul asé ne? Uk fisori no hoka, asé ne? Aibo ne? أنا خاتم النبي لا نبي بعدي. Rosul hoiye, añí céc nobi, añár fore hono nobi no aibo. Hode ahir zomanar ummot añára kengori óibo? Rosule dahá diye, añár fore hodún ulamaye keram aibo. إن العلماء ورثة الأنبياء. Añár fore alem aibo, añí ziyán goijjí tarare daitto. Añí zeilla Mokka olare dawot dilam, Allah uggwá. Dui lombor maze but fuza bondo goríballa bon goijjílam, nas gan, cud, gúc, inore bondo goijjíballa zuddo goijjílam. Ó ulamaye keram, tuáñra yó bála hamor hókum goríba. Añí zargói añár dayari, añí alemor dayari, saldigot, añár sit, tuáñrare gosái di, tuáñra inor hókum solaiba, solaiba. Zodi fiça aiye, tarfore baza diba, suri aiye, baza diba, toluwar aiye, baza diba, 91 fiskol aiye, baza diba, 47 aiye, baza diba, zora dileyó baza diba, fura dileyó baza diba, beggín hári loileyó baza diba. Hoiye hone? Allah ye hoór, Rosul ye hoói giyói, hár daitto. Allah Rosulore hoiye, Rosul añárare hoói giyói. Ziyán Allah Rosulore fathaiye, yián daitto hare diye? Fulicore. Hare diye? Namato hare diye? Há? Mazir daitto asé. Maziró asé, abar zara mazi ól asó, bái enol, tuáñra mone rakíba. Tuáñra ki rakíba? Fori ki rakíba? Mone rakíba. Mone rakíba mani? Bout asé de. Onoráttu mazsai guccá no óiyo. Bout mazi bái enol asé. Zara nas gan gore, héçe zaide zodi aleme baza de, kiyé baza de? Aleme zodi baza de, toblig ola baza de, imam sábe baza de, murubbiye baza de, zaire ki hoó? Hoó de añára siyasire hoiyí, hare hoiyí de bóle? Taa hoódde tui moorottór mazé siyasiré hoçé lotte, siyasi to 2tar fore Koksbazar zagói. Hoódde siyasiré loot no fai, toi siyasiré loot faiyedde habor sán dese, hoódde aññí nái, aññí no zai, toi siyasiré eçé hone giyé, hoódde hén mazi. Mazire dóilla, "Ó bái, e ham hone goilló?" Hoódde, "2000 tiañ diye onumoti disi." Ho házar diye bóle? Ó holizar mazi bái, tuáñrattún gom maf sai, maf sai, Allar gozob aite beci deri nai, deri nai. Nur Alom ekkán goijjó de. Ki fara? Cáira farar. Nur Alom ekkán no fare. Hoóre fare bolla, itare Mog bagir uzu bolla. Hé? Abari mana no foribo. Nur Alom ekkán no fare. Cáira farar no ki fara? Ze fara ók goi, Mongdu mune no ya. Thík asé. Cáira farar Nur Alom e ham honnán goijjé. Uggwá mujahed fua, kolima wala fua. Bormar mazé zulum goredde, tarare basaibolla, tarare basaibolla giyé de, hítare dóijjo dóriyóre, hare gosa diye? Beimanore gosa diye, beimanore gosa diye. Ebar zehón mana gore, ki hoó? Hoódde añáre tara hoiyé de, hon tara hoiyé de bóle? Mog bagi hoiyé de, hon hoiyé de bóle? Mog bagi hoiyé de, hé hísabe Mog bagir hotá loi, tui zodi mujahedore dóra dór de, mujahedor loi beimani gorós de, tor loi hono musolmanor somporko nai, tui zatiyo munafek, Abu Jahelor gucthi, Abu Lahabor gucthi, Abdullah bin Ubay, Abdullah bin Saba. Hono forok nai tui. Kiyá? Yián ham goré de to musolmane goré na ami? Te mato ká? Ín musolmanor ham né? Musolmanor ham né? Yá yó bazi ól, yáre kena? Hé? Ar cára fara, cára fara hoiyé de? Ki fara? Cára fara. Cára fara Nurul Alom. Fua uba Nurullah farar. Honna Nurullah farar de? Muhammod Yasin iba Nurullah fara, mune ekkán, mune, itara Mondur uttore, itara Mondur done, eddur forok de, fara bazaiya. Kolimayo uggwá, Kurano uggwá, Allayo, Rosulo uggwá, har yián foro hoiyum. Yián buzáibolla sai, bái, hé hísabe mutamuti hók hotá hoibar daitto har? Ulamaye keramor. Bála hamor dawot don daitto har? Bura hamottú baza don daitto har? No mato ba? Daitto har? Ekdin ducmoni goríbolla Rosule dawot der. Rosule dawot der. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ayat ibá foriyóre dawot der. Ayat ibá foriyóre, añáre Allah zominor ki banai fathaiye? Rahámot banai fathaiye. Ki banai fathaiye? Rahámot banai fathaiye, nobi banai. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ki banaiyóre fathaiye? Añáre duni jahanor president banai, rahmatullil alamin banai, rosul banai, ummotolla driver rahabar banaiyóre, hare fathaiye, zominot fathaiye, dawot der, sare dhagottú giri dóijje hare? Rosulore. Zehón dawot der kafer ókkolore, héçe ekzon Yuhudi zaiyóre foóñiccói. Hóde eçé ki? Hóde Muhammod Abdullar fua, Abdul Muttalibor nati, Kuraci hándanor. Hóde Muhammod bóle nobi óiye dé, hóde Allah uggúa dawot de dé bóle. Híya ítara 360 húda mane, hó mane? 360 húda mane, hóde Allah uggúar dawot de dé bóle, hó dawot. Allah uggúa dawot de dé bóle. Hén hoiré ki diye? Saádde héçe lainné, zai baade giyé, "E Muhammod," hone hódde? Yuhudi íbaye. "E Muhammod," hóde, "tuñí kiyór hotá hoó?" Añár hotá óilde, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Hono ila nai, hono mabud nai, ekmatro Allah, añí Muhammod sallallahu alaihi wasallam, Allar Rosul. Hare hoiyé dé? Zibáye fusálde Yuhudi íbare hoiyé dé. Héçe sare dhagottún kafer ól asé. Hé dunor mazé, hó tui nobi diyan sóiyi né? Hotá ar buzón no onora. Hone hódde, Yuhudi íbaye, tui nobi diyan sóiyi? Hóde, Allah di beça diyan sóiyi? O, Allah uggúa sóiyi? O. Kuran sóiyi, ó. Tóttu nobi uggúa sóiyi, Allah yó sóiyi, Allah uggúa sóiyi, hábaiyar malik, rizikor malik, sistir malik, faloiyar malik, Allah. Óde sákki ki? Fura duniyai sákki. Rosule ki hoiya? Fura duniyai táki tui ki sákki só siyan ho. Añí Rosul, Allah uggúa sóiyi, Allah uggúa diyan sóiyi. Allah bade ar honikka nai. La ilaha, hono mabud nai, illallah, Allah ekzon. Wa anna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Héen zeto hoiye, hóde yiánor document ki? Document ki sós? Hóde añár bostar mazé uggúa guya sáp asé. Ki sáp? Guya sáp sino né tuáñra? Guya sáp íba share gorí ainné dé. Arob doulor mazé ehóno guya sáp fa jaiz asé kintu. Guya sáp share goittó, ki goittó? Eçé orin share no goré, kura share no goré. Murar mazé hodún kura nai? Hé, share kura, orin, inor ki goré? Share gorí ané. Yaiyo, ehóno asé, yaiyo accíl guya sápore dóriyoré share gorí aintó háito. Tohón guya sáp uggúa ainné, héçe bañdá bostar bútore, kiyór bútore? Yuhudi báiye hoódde, hoódde thík asé, tuñí nobi diyan. Añár guya sáfe zodi sákki de, añí iman aníyum. Subhanallah bolen. Thík asé, tóile guya sáfe de, guya sáp ei diba bostar bútore. Hóde dáiboi. Ki hoiye? Dáiboi. Hóde na ei de. Na, unake zodi sára di, uni falabe. Hótifuron dibe keça? Tumi sára de, uni zodi falai, ami hótifuron dibo. Rosule ki hoiye? Tui ei de, guya sáp zodi dágoi, añí ki diyum? Gunare diyum, dabol. Hé duniyar mazé bostattún eri diye, eri dibar fuar fore undurore zodi holottú ei de, Subhanallah foribo naki dur dibo? Tiya bolar. Holottú ei dile, guya sápore bostattú zehón ei diye, dur maitto saádde murar uzu, dur dibar cót muntú har dikká. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rosul tiya, sára dhak di Yuhudi. Ite bostattú Yuhudi ei diye maitto dur, dur dite, cehera honnán dikká? Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cehera diki baade tiya giyói. Cehera diki baade tiya giyói. Hé duniyar mazé Allah, Rosulore diki sokore dhor dhor gorí hare zai táikke? Rosulore zai táikke. Hé duniyar mazé Rosule guya sápore hoódde, "Ya dab, kul man ta'bud." Ó guya sáp, bolo tumi kar ebadot goró? Hare hoódde? Ó guya sáp, hók hotá hoó, tui hare ebadot gorós, hare fuza gorós? Tor sistir malik, tore faloiya hon, rizuk doiya hon, har gulami gorós? Ó guya sáp, kul man ta'bud, hoó hare ebadot gorós? Héen zeto hoiye, hé duniyar mazé, foila cúrur mazé, ki hoiye, ya dab. E guya sáp, héen zeto hoiye, hoibar fuare fuare, guya sápe juab diye, "Labbaik wa sa'daik." Subhanallah bole. Ó ahlak wala nobi, inshallah añí razi, sual gorí fariba, subhanallah bole. Arobi juab diye guya sápe. Hé duniyar mazé Rosule hoódde, "Kul, hoó, man ta'bud, har ebadot gorós, har gulami gorós, tor sishtidata hon, tor Rob hon, hare fuza gorós?" Hore hoódde, Rosule guya sápore, sairó ttu ki asé? Kafer ól sai táikke. Hé duniyar guya sápe hé duniyar mazé Allar hañsé sual goijje, Allaye awaz kúli diye, Allar hañsé sual goré, "Rahman doyar Malik, ó Allah, tor Rosul añáttu fusár lor." Kafer ól sairó dhakottún, añáre zuban kúli de, añí tor Rosul loi hotá hoiyum. Allah ki gorí diye? No mato ba, Allah ki gorí diye? Ruáingga Bangladecót aiyér, border bondo, border bondo, hotá aine faribó. Hé duniyar mazé Ruáingga guzorór doijja hañsat, sokor faní diki boddac gorí no fari, Ruáingga bacá hone buzé? Ruáinggar bacá hone buzé? Onora hoikká sai táikko de felor uzu Allah. Ruáinggar bacá hone buzé? Dilor hotá hone buzé? Allah buzé. Hé duniyar mazé Ruáinggar monor obosta sai, hándani sai, Bangladecor border kúli diya bái ehón Allah. Yá, yó, Allaye zuban kúli diye guya sápore, hare kúli diye? Guya sápore zuban kúli diye. Hé duniyar mazé guya sáp ki hoiye? Fuare fuare juab diye, Rosul hoiye de, "Kul man ta'bud." বলো তুমি কার এবাদত করো? Hoó, tui har gulami goros, hare fuzos? Hétunor mazé gúra zabe, Rosulore juab diye, أعبد من في السماء عرشه وفي الأرض سلطانه. Hétunor mazé guya sábe juab diye de, añí ó Húdar ebadot gorí, añí ó Húdar ebadot gorí, ubar ebadot gorí, zibar adalot, kut kasári arcor uore, zibar kemota zominor nise, arcottú zai fura duniyare kemota solai fare, híbar ebadot gorí. Subhanallah bole. Ekebare juab diye guya sábe. Hétunor mazé añí hoón, Rosule ki hoiye? Añí hoón, hétunor mazé أنت رحمة للعالمين، Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, one óilade rahmatul lil alamin, Allar Rosul. Subhanallah bole. Hotá yián fúniyore Yuhudi musolman óiye, subhanallah. Hé hísabe Yuhudi ókkol uddá mutamuti yián buzar, faik boiccó hare mane, Allare mane, guya hábe hare mane, beggíne hare mane, jandare hare mane, jinnate hare mane, insane hare mane, beggínor malik hon? Allah. Hén Rosul, ze zikká óibo goi, Rosulor uore hon accíl? Allah. Rosulor uore hon accíl? Allah. Zodi añár guya sábe sakki de, tore maniyum, noóile no maniyum, fiça. Noóile fiça. Hétunor mazé guya sábore bondú banaiye hon? No mato ká? Hon? Arekkán hoi. Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhu rasta bazar, kafer ókkol boiyóre Yuhudi ókkol mocuwara gorér. Hóde Muhammador Allah gorif ói giyói, yá hóde sada goré. Nauzubillah. Ki hoiyé de? Muhammador Allah gorif ói giyói, ki gorí sole? Sada gorí sole. Étunor mazé Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhu ekbar fúinne duibar, en bafe diye de suwar, naddi uddi foiyóre agi tekke gor, biyuc ói giyé. Hétunor mazé ze hon uc aiccé Yuhudittún diye dur, Muhammad sallallahu alaihi wasallam hañsé giyé, "Ó Muhammad, tor Abu Bokkor añáre fiça diye." Hone diye bóle fiça? Rosule hoódde, ham iín to Abu Bokkore no goré, iín goillé Umore no goré de. Ham iín hone goré de? Hé? Hone goré de? Yuhudiye hoódde no, añí sini. Hoódde íba Abu Bokkor, Rosule hoódde no, Abu Bokkore fiça no de. Fiça de diba honna? Umor. Fiça de diba honna? Umor. Yá, yián buzaitam sar. Moulana Umar Faruk, híbaye hoóilde hórafalla náki bálalla? No mato ká, Mufti Umar Faruk sáb. Yián hoóilde ummotore jahannamottú basaibálla. Hare basaibálla? Ummotore jahannamottú basaibálla. Ummotore fikir goríbálla. Jahannamottú basibálla kengór obosta hóraf. Eçé gura gura fuainde ehón ki hoó? Añár uggúa gura fua, híte udda bezalot ói giyói, 3 bosóijja fua añí fore hoiyúm, añí onoráre dahá di. Eçé gura gura fuainde yá gaan ga, ki ga? Gaan íba añí no hoiddé re, onorá to fúinno. Fissá firi saá náki muúmikká saá hoikkó gaar uggúa no ga, gura gura fuainde no ga. Rikcáwala, rikcá tuçí liyó gaan íba diyé, tontomolar, tontomoto gaan íba, alemoró no córma, basoto gaan íba, CNG to, fottí dorozato, no mato ká onorá. Onorá gaan fúniye dhaibar lóti óile. Toi juab kán óile bazi ókkol iman táile. Fufole to gaan íba nái, háñcani gáiye cómo nái, tuáñr beçi, añárar beçi enúddo gaibo hoddin baade. No gaar yá, no ga, gaar. E gaan yían zehón góre góre ói zargói, taré nosiyot di zaibo hoiyé, mana goijjé de. Hoiyé de ducmoni gorí, náki jahannamottú basaibálla? Hontú basaibálla? Jahannamottú ummoto basaibál, fura duniyaye basaibál, nizor ekkán daitto asé. Ek lombor ummot jahannamottú basaibál, te ze hoiyé teyó basaibál. Dui lombor or mazé alemor ekkán daitto asé, mana gora, nosiyot gora, yiáno falo no far. Hé dui lombor mazé ki cúru goijjé? Zeilla zeilla garani gorí fare eri, decóttu bidecóttu. Hóde huzure, hóde huzure, ín fúinto ga, hín hóde gaiyé íte, hóde ín eçé fara niki? Añár cúddor fua, feçor fua, gura uggúa fua, 3 bosór faraiyé. Héilla uggwá fua, zibá honódin gan tani de kessú no sine. Añár fua ibáre dure zaito no di. Añár fua añí honódin betalot zaito diyum né? No di, honó biyan melar mazé mariye no de beçai. De beçai honó karone beci afon manúic, zeçé coriyot motin sole héçe di beçai. Nas ganore no de beçai. Añárar dháke beci dháke no. Alhamdulillah, añár elakat añí zennat así, añár bollokor mazé nas gan héçe gorí no fare. Sar mutti añí zetodin así no faribo, incállah. Kiyá? Yián añár daitto, añár zan zai faribo, añí goitto no dim. Dairek hoóde fulicóttu onumoti aiccí, fulicóre tor boure biya gorai de goi. Tor beçire nize biya gorai de goi. Eçe za, eçe za. Aiyó keçe? Héduror mazé hoiyum de, añár daitto eçe. Kuranore baza don. Honikka zodi coriyotor birudde zodi hotá, híba fulic ók, focacon ók, híyan mana no zaibo. Kiyá zaibo? Mana no zaibo. Hoóde huzur, hoóde amnare kaisi, kaile ka. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Rosule hoiyé de, zeçé Allah de Rosul naraz, zeçé Allah de Rosul naraz, ze hamman goille Allah naraz óibo, Rosul naraz óibo, hé hamor mazé duniyar zoto buzurgo, bafma ók, alem ók, ustad ók, focacon ók, mana goille mana zabe na. Yián mana no foribo. Yián hone mana goijjé? Allah de Rosul naraz. Ar honikka hoóde, huzur, hoóde, uggwá noiya hoóde modor botol aiccé de bóle, biyar, ki aiccé bóle? Biyar, biyar, hoóde beci moza. Háile sori fare bóle agagura. Than di sóna. Accá, hé hísabe to hoóde mana foribo na? Onora no mato ká? Mana foribo? Hé? Añáre zodi hoó, huzur no hoile, onore waz goitto no rakiyum, onotte meça há foribo, mana foribo na? Mana foribo na? Híyan mana zaibo na? Híyan zodi añár cúddor baf ók, cúddor ma ók, cúddor bou ók, cúddor bái ók, cúddor ustad ók, híba zodi Buhárir ustad óileyo, hoiyé de hotá gán háram, mana zaibo na? Mana no zaibo. Híyan mani no fariba tuñí. Córiyotor mazé jaiz nái. Ziyán Allah mana goijjé. Arekka no zai. Hotá honnán to ói monot asé né? Fora giyé né hono? Ken óiye? Abu Taleb, thík asé. Faní, na, ekটু faní kúlo na. Hotá honnán to óiye? Tuáñra fúno de né, zai táikko de. Há? Ehón honnán to óiye? Gui hábor gán giyói. Ganor gán, ganor gán no hoó de zaya. Aiyér gozob beci deri nái. Beci deri nái, tuáñra mosjid lon no faiba, hoi zar. Hotá gán mone rakíba, mosjid lon no faiba, alem lon no faiba, cómoi aiyér. Bormar mazé kiyal asé né? Há? To mosjid accíl né? Fori ká no faro? No mato ká? Fori no faro ká? No hoó ká? Ngá gutila? No hoó ká, eçé zere. Dur ká dila, uçe mura mura ká goille gela. Dorjat ká asú dila. Jonaza forai no fare, moloi accíl, accíl. Fore fela cúzuk no fa. Cúddor bafore kofon dibar cúzuk no fa. Allah iba asé né? Hoó de huzur, Allattú diabetes bóle. Tuáñra fúinno tuinno no, no ba, na, añí no fúni. Bái, yián buzáibolla hoiyí, hé hísabe nas ganore baza don, añár fuar hotá hoiyí de, honnán hoiyí de. Gan soille de dure mikká, añár fua uwá gura 3 bosóijja, híde sob somoi, híde bana ki, hondin hoó de bóle. Bade, eçé uggwá Arobi uggwá giyan ó niyalaiya. Alifun ba, taun sa, hoir uggwá giyan ó niyala. Eiba gat táki dite tuggwá aiyé ni. Hiyar fore, cér fore, ki fore? Ar hodún cér asé górot, ín mobailor mazé salu gore, maiye ín ite fore. Oda abba cér dengo. Mutamuti ín fore. Asimor mazé aiyé din na górot zaite, tunor mazé sunni ma, sunni ma. Kol ma aiyé. Ar fuaye hoó de, ki hoó de? Gura Allar na funa. Híte hoó de, tuáñra ze fuaye kolma fore, dua fore. Ar fuaye cúru goijjé de, sunni me, sunni me bóle. Hoó de, kaku malaiye sunni me, kaku malaiye kai, diye du. Dore mare re diye du. Maye hoó de, ite piçi tin sini niki? No sini te fúinno hontú, hoó de gura ze 7 dinor uçá, u tarar bollokor mazé falana mazir bollokot gan gar, héntu fúinno de, hontú fúinno de. Ó holizar kolima wala bái, yián buzáibolla hoiyí, uggwá gura fua, ki fua? Uggúa gura fua gura masum, fura uiba fua iba zodi gan zodi fúinne de, ki fúinne de? Fúniyore zodi gaádde óile, fua iba zodi ar zone gan gaádde, héntu feçani ene no ólo. Molor fuaye gan gane no ga, no ga, no ga. Amir sábor fuaye ga, imam sábor gura fua gan gar hontu. Dhake gan gaádde, héçe fuainde fúnile fua ibaye gan cíke. Hétolla molor fuainde yó gan fúnile yián fore, ar kolima no foribo, ki foribo? Ki foribo? Gan foribo. Asól no aibo, kolima no aibo, dua no aibo. Ar fuaye zodi gan zodi cíki óile gaádde óile, yáttu duk laibo né no laibo? Añáttu gan gaádde itarare, añár dhake nas gan gorédde itarare baza diya foribo né no foribo? No, deka? Foribo no foribo? Ek lombor, añár fua hóraf ói zargói. Dui lombor, Kutub Alom Baluhálir ín añár bái né no? Hín añár bái no? Kutub Alom Baluhálir kolima no, añár bái uggúa no? Kutub Alomore basanor daitto ulamaye keramor, Baluhálire basanor daitto ulamaye keramor. Fura kemp Bangladec, fura duniyar musolman beggúnore guná hamottú basanor daitto ulamaye keramor. Jahannamottú basanor daitto. Añí sob somoi ayat íba hoi, híbar maze házar hotá asé. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Ahal mani ulamaye keramor ahal óilde fura ummotore basanor daitto, har daitto? Alemor daitto. Hé hísabe Maulana Umar Faruk sábe, Mufti Umar Faruk Rahmani sáb, damat barkatumul aliya. Allah tañr hoyatore lamba hayat, hayate toiba, fura ummotor dhaibar banai, hadem banai. Allah subhanahu Hozorot Umaror moton kobul gorí louk. Bolen Allahumma amin. Honikka hoti gorí no faribo zodi hor razi táke, Allah razi táke. Hé hísabe yá Mufti Umar Faruk sábe honnán hoiyé de, koumor fuainde gan cíker, eçé endiyó imanor hótara soler, eçé yó nize imanor ducmon baáriye. Kibábe iman dóngco ói za, Islam dóngco ói za, Kuran dóngco ói za. Héçe ó bazi, tui uggúa eskulla fua, tui ham yián no gorir, tor dara ar gura fuainde ki gore? Cíker, ham yián no gorir, tui bála hamot thak. Hotá yián hoibar agagurattú ki cúru goijjé? Galali cúru no gore? Hé? Hóde huzur onore goribo, añáre goribo, thík asé, añáre goribo. Hóde huzur onore goribo, Moloi Umar Farukore goijjé, one hone goribo, osubida nai. Rosulore eddin galali goijjé, Rosulore eddin galali goijjé Mokkat. Tohón, "Ya Rosulallah, onore falanaye sob somoi galali gore. Onore sob somoi onor bafor nam dóriyore galali gore." Rosule hoiyé de, "Hítar zorur baf thík nai." Ki hoó bóle? Rosule ki hoiyé? Kiyá? Hono dino baf thík asé de fuainde, cúddo zonom diyé de fuainde, Rosulore galali no goribo. Hé, zotto hoiyé, yián zaiyóre har hanot giyé de, ze galali de tar hanot. Ita to guccá beci uthi giyé. Zai bóle, Rosulor de kessú gorí no fare. Rosulor fuare Allah asé hísabe. Zaiyóre górot zai, nam muk andar, maye hoó de, "Ó fut, kessú no hábi, nai." Guccá beci uthi, "Ó fut, ki aijja hélla gawe giyé, tore hone ki hoiyé, maijjé, no mare, ki hoiyé?" Muhammode beci dhoóñr hotá ekkán hoiyé. "Ó fut, Muhammode ki hoiyé?" Hóde, "Tui Muhammodore ki hoiyós?" Hóde, "Añí Muhammodore kessú hotá hoiyí." "Toi Muhammode tore ki hoiyé de, ó fut, guccá hoiyós?" "Ama, añáre Muhammode hoiyé de, añár baf bóle thík nai." Hare hoó de? Maye ar kessú no hoó. Nizam mari táikke. Mare hoó de, "Tui kessú no hoós ká? Muhammode añáre galali goijjé, baf thík no hoiyé. Toi tui ká kessú no hoilí? Tottú dur no lage?" "Ó fut, Muhammode hók hotá hoiyé." Subhanallah bolen. Muhammode? Maye hoó de, "Ó fut, tor baf accíl ni, tor baf táite ar zole hóraf Muhammode tui hoiyós." Dóra aiyé niya? Yá, yó, ze alem Muhammodor zagar mazé hoó. Alem. Itara alemore no mane falla. Muhammodor zagat hoó. Naibe Rosul hoiyé de hare? Ulamaye keramore. Rosul duniyattú zabar cót hoó de, Hozorot Abdullah bin Abbas rodiyallahu anhuma hoó de, "Rosul nai, nai, no aibo. Tuáñrattú zodi Rosulore lage, Rosulor fura address, diary gura, 63 bosóror buk gosá di ulamaye keramore, ulamaye keramottú fusárle sindi thík goriba, jonnot faiba." Alhamdulillah bolen. Hé hísabe naibe Rosul ulamaye keram yá aiyó, hoódde huzur ónore galali goríba. Umar Farukore galali goijjé, Mufti Umar Farukore goijjé, folana moulovi sábore goré. Ó holizar kolima wala bái boin, ekkán hotá mone rak, mone rak. Ze alemore galali goré, ze alemore galali goríbo, ze alemore bolod dhakibo, haiwan dhakibo, ultha fultha hotá hoibo. Zodi hoiyé de óile, tuáñra ata saiba, cúndor gorí ata saiba, todonto gorí saiba, guijja zodi ata so, tar baf thík nái, te zaror sontan zoura fua. Nauzubillah bolen. Noóile honó din alemore galali no goríbo. Sóiyi, baf thík asé de fuainde, ma thík asé de fuainde, hoóde huzur, hoóde baba thík asé. Galali goijjé de ítar ki thík asé? Hoóde huzur baba thík asé. Baf thík táileyó, íba bafe neká óibar age óiye feçot. Hobar óiye? Guccá no óiba, mosala fúno. Ek lombor hoóde huzur baf thík asé, thík táileyó, bafe neká goríbar age feçot ói baade neká goijjé de. Hélla asé né na? Tuáñrare hoóidde no. Zorur fua íba, bafe age neká sára mar loi táikke, híyar fore fua íba feçot ói neká goijjé, híba zaror sontan. Dui lombor, hoóde huzur yían no, neká gorí baade óiye de, neká gorí baade óiye de, hoóde huzur fua, toó bezar kene alemore galali goré, arekkán óile fua íbaye, hoóde huzur, baf zamaiyó thík asé, óiye de yó, hoóde neká gorí baade feçot óiye de, tarfore yíano zodi bana za, toó zodi galali goré de óile, tin lombor arekkán asé, honnán, fua íbaye noóile, fua íbar bafe, zibáye alemore galali goré, aittuwa, biyadobi goré, hotá no mane, Kuranor uldha hoó, hádisor uldha hoó, Kuran hoóle no mane, hádis hoóle no mane, alem hoóle biruddhe hotá hoó, galali goré, buzá giyé de, noóile fua íbar baf thík nái. Noóile baf thík táileyó, nekár age feçot óiye, tarfore no óile, tin lombor mazé fua íba, noóile maye bafe alemore dei no fare. Noóile bezar hontú óiye, fua íbar maye alemore dei no fare, noóile bafe dei no fare, hétolla baf maye alemore dei no fare, Kuran hádisore muhabbot no gore, hétolla bezal. Noóile zibonot ki no óibo? Córiyotor biruddhe hotá honódin no óibo, alemor biruddhe. Uggwá manúic nicá há, gaza há, mod há, tablet há, suri goré, zena goré, dhahati goré, beggín goré. Ki tare, tar baf thík nái hoi no fariba. Kiyá? Híte kintu alemore corma. Hare corma? Nicá há de híte alem dekíle corma. Gaza hále yó alemore corma. Cuça há de híte yó alem dekíle félai de. Nomaz no fore de híte yó alemore corma, no corma? Corma. Tablet há, alem dekíle corma. Tablet bese, alem dekíle corma. Alemore muhabbot gore. Tar baf ma beggín thík asé, te bezal de. Ar uggwá óile nomaz fore, ruza dóre, nomaz fore, ruza dóre, beggín gore, ebadot gore, tahajjud gore, moulovi ókkolore galali gore, nam dóri galali gore, Kuran hádisor biruddhe hotá hoó, buzá giyé de tar baf thík nái, baf thík nái. Hoiyé hone? Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé. Hé hísabe bazi ól, zibonot alem ulamaye bálalla hoibo náki hárafalla hoibo? No mato ká? Bálalla hoibo náki hárafalla hoibo? Hoóde huzur, ekkán hotá thík asé, añárar góre góre aziya fosad keno? Maramari kiyólla ór? Añárar góror mazé maramari kiyólla ór? Beci bák góror mazé kiyólla maramari ór? Hoi fare né? Zamaittú bouwore ador no lá, bouwottú zamaire ador no lá. Sole né no sole beci bák? Hé? Zamaittú bouwore no háçe, bouwottú zamaire, ezone hotá ezone no fúne. Kiyólla hoi faro né? Ek lombor óilde, bou bouwe mobailor mazé gan fúne, zamaiye mobailot gan fúne. Héçar ki no táibo? Ubáye cúndor cúndor fua dehe, ite cúndor cúndor bou dehe, ar muhábbot no laibo. Zamela eçe bari giyói. Nombor dui, zena am ói giyói, zena ki ói giyói? Zenattú baza dór hádde aitto. No mato ká? Bála ham rokkum gora, burattú ruke, ek lombor hár daitto? Beggúnor daitto eçe protom alemor. Hár daitto? Ulamaye keramor ham óilde dahái don. Daitto yían ulamaye keramor. Hé hísabe zena goille sóab né guná? Há? ولا تقربوا الزنا. Zenar dháke uddá no zai. Allah ki hoiye? Zenar hoçé no zai? لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. Allar Rosule hoiye de, zena goille ki no tá? Iman no tá. Hé hísabe zena gorattú baza don hár daitto? Zanai don hár daitto? Ulamaye keramor daitto zanai don. Mana goiya goribo. Zanai don hár daitto? Ekkán hotá onora juab do. Uggwá maiyafuar de morotfua zodi sóori gore fuare, guná óibo né no óibo? No mato ká? Guná óibo né no óibo? Hé? No óibo? Alga uggwá maiyafua loi, cúndor bábi ek górot, diyoró ek górot, bou ek górot. Híba ói hísabe huzur, bou cúndor báiyor bou hísabe ek górot, bára ani de bou, bari de diyo bou, faní ara diyo bou. Diyoror hossor dú diyo hone? Hotá fúno. Bou, kintu diyor boro óiye, 15-14 bosór baleg óiye de. Hoódde huzur ek góror fua, ódde bái boinor dóil, ki ódde? Híba uggwá hoitó saile ki ódde óiye? Híba uggwá maar boiccár dóil ói giyói, ki ódde ói giyói? Hoódde huzur bou íba maar dóil no óiye, hemmot goron de né? Hé hísabe, hoódde huzur meheman aiccé ítar, ekká zagat miska óiye, bou sór fuare táile ki ó? Hotá buzó né, onora? Yián buijjó né? Yián no buzó bála. Mani meheman beci aiccé, diyore zaga no far. Hé hísabe bou sór fuare táile faribo ek rumot? Onorar ikká táke né, hone óibo? Faribo né? Héle moloi sáb laibo né ki yián fotowa dite? Tái faribo né? E rumot mazé diyor bou táka zaibo né? Faribo, diyor guror dóile. Baleg óile táka zaibo né? 10 bosór óile to táka faribo diyor. Táka zaibo né? No zaibo. Zodi diyor loi bou loi, táka no faribo. Dui lombor, diyor de bou loiyóre beraitó uddá zai no faribo. Bou zodi boror mazé beraitó za, diyor baleg óiye dóile, ek garit sitor mazé dháke boi uddá zon ki na? Jaiz nai. Bou sór gaar mazé bazano jaiz asé né? Toi nai de óile, diyor loi zodi bou loi zai no fare dóile, er afon ói baade, ere zun sóori gore, afa óiye de Zamtolir, bodda óiye de Baluhalir, solibo né? Ó haku, ekká hono bazi, tuáñre kessú no hoó, tuáñre hé farar bolla, ar to ere lage. Solibo né? Hé? Naki onora yó afar fuare sóori gore de eriya? Sóoribar juab do na. Honó uggwá maiyafuar fuare, oforiso maiyafua, foriso, zibár loi maton jaiz na, híbar fuare sóori gora zaibo né? Fuare gora zaibo né? Te mate de, no mate? Dina diba no mate? Dari noya biya goijje mangori ore, siyar loi muamikka boi maincór uçarot. No boiya? No boiya? Lettingor sóori gorer, kessú ikká sóori, ukká sóori asé né nai? Sujje hánar sóori gore, héçe afa uggwá bodda uggwá fuara asé, dini zon fuara asé, e zatiyo hotá hoiyo za, atiyo, ítara dina di mone no gure de, onora hotá no, onora ikká nai? Maiyafuar de morotfua dini zon, fuara añçer, zatiyo bálobacá hotá hoór, atiyo bálobacá hotá hoór. Guná óibo né no óibo? Hoódde huzur faribo, hítara bái boinor dóil, ki ódde? No mato ká? Hotá buzón né? Hítara ki ódde? Bái boinor dóil. Accá, thík asé, arekkán juab di. Onora, ere biya goijjé de mani beggín biya goijjé de na? Biya goijjé na? Ar bái biya goijjé na? No gore. Ar uggwá tuli, tuli. Tíyo, hare saitam. Eri no, ei masallir utura. Bái, ó cúnno tola bái uçé. One uçé, one uçé. Buijjó no? Accá, no uçíle tíyo, onora óiye de, iba, iba, ya. Mazor uwa. One tíyo, añí hoi. Córiyotor masala tíyo. Añí hoi. One biya goijjó né? Bou asé né? Fuain asé. Thík asé. Onottú háli asé né? Nai, biya ói giyé diri. Ar nai dóro né, tíyo. Thík asé. Añí onore hoi, one alem no, one to alem no. Alem no óileyo, one ekkán hotár juab do. Háli beraite aiccé, hoçé aiccé? Juan háli zodi onor górot beraite aiye, onor górot beraite aiye, góror mazé zaga nai, onor fuare tái faribo né? Te moloi sáb, te one te moloi sáb no, one ekká juab diyo, hone ya? One oboicco diyo, añí onolla dua gorim. Tái faribo né, one hoó? Háli bonar fuare táka zane? Háli afon no, Cúddor boin no loibar, cúddor boin biya goijjó de no tuñí. Ek. Dui lombor or mazé hóri maar dóil, hóri, híba yó hórir zerfua. Hóri maar dóil no né? Maar bodoli maa héen hoó de né? Hórire bou zore maa dhake. Hé hísabe maar dóil, maa hórilla tuñí futor dóil. Hé hísabe cúddor boin biya gorí baade, te hísabe toi ar dói onor dhake neçi no faribó. Kiyá? Háttole sibi di faribó né fáliye tuáñre? Onora no maitto, faribó né? One juab do bái, añí for hotá no, sibi di faribó né? Onore gaa dholi di faribó né? E boiyó ebar. Allah tuáñre, Allah tuáñre, ulamaye keramor fuare kiyamotor maçor mazé hácor gorouk. Bolon Allahumma amin. Allah ar báiyoré feçottú uggwá dindar háfez alem, Allah nekkar háfez uggwá bari gorouk. Allahumma amin bolon. Allah añára fottí ekzonor feçottú, natittú, futottú óileyo en uggwá háfez alem bari gorouk, zibar doriya kiyamotor maçor mazé añára usila boni fari. Bolon Allahumma amin. Hé hísabe háli zodi ki, háli zodi fuare mati no fare, háñsi no fare de óile, córiyotor mazé baza de óile, jaiz no de óile, toi endilla uggwá foror maiyar fuare háñçi faribó né? Hé hísabe maiyafua de morot dua asé né nai? Sóri gorér né no gorér? Añár sóke deha, Allar kosom gorí hoóir, honikka dekké de no, añár sóke dekí de. Eddin uggwá draibar, hoçé óiye de? Garir draibar ekkán zagar mazé tíaiyé, hoçé tíaiyé? Añár sóke deha, honó cákki no laibo, hoçé diyam gorí fúno. Asórottú, asóror fore, magrifor age age, añí ek zagar mazé wazot zai. Héçe hétunor mazé lottai ekkán gari zaga thíkana no diyum. Hétunor mazé draibar bái uare añáre sine. Draibare añáre sine. Híbai gari tíya gorí raikké. Hétunot añí enor mazé entu zai. Añí zaite nomaz foribólla. Hoçé? Gari tíya gorí eri rastar ekule faraiyé, añár gari ekule. Hétunor mazé nomaz foitto zar. Nomaz foitto zehón zar, ar hétunor mazé garir bútottu uthá salam diye. Garir bútottu uthá salam diye. Ekkán dami gari. Assalamu alaikum, huzur. Añí hétunot firiyóre, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. ভাই, কেমন আছেন? Híba hoó de, alhamdulillah, ভালো আছি। হুজুর, কেমন আছেন? Alhamdulillah. Hétunor mazé, hé bái, añáre añálle musafa goijjé. Te hétunot íba añálle musafa gorí baade, añí íbar forisoy zai, huzur, añí gari iyanor draibar, añí hoó de añáre ke sino, huzur, añí onor waz fúni. Mobailor mazé deháiye, añí huzur onore honódin no dekí, mobailot dekí de, onor waz fúni. Hén hoi baade, huzur, one hoçé zon? Nomaz foribólla zar. Hoó de huzur, añí yó mosjidot zar, duní zon mosjidot zai nomaz foillam, mosjidottú añí zargói, añáre uggwá thándar botol loi diye. Ki loi diye? Thándar botol loi. Hétunor mazé añí fusár loi, ó draibar bái, yián gari tuáñr né? No, añí solai de. Ki hoiye? Kumfanir gari añí solai de. Tuáñr zattiri hoçé? Añár zattiri asé. Ki hoiye? Tuáñr garir zattiri hoçé? Asé. Toi tuñí boói ke táikko? Hoó de huzur, boói táikki de hotún óiye? Hoó de huzur, boói táikki de adá gonthá óiye. Ar hotún táa foribó? 1 gonthá. Tuáñr zattiri accíl din, maiyafua né morotfua? Hoó de huzur, uggwá maiyafua, uggwá morotfua. Ki hoiye de? Añár garir zattiri din uggwá maiyafua, uggwá morotfua. Hoçé? Hoó de huzur, gór yiánor bútore. Gór dahá diye de yián hótel. Hótel sino né? Boding sino né? Boding sino né? Zeçé táibolla rum bára de. Ki bára de? Bole óileyo, gaga óileyo. Ki de? No de honódin? Accá, rum bára gorí no táke? Koksbazar zaile, Dahá zaile, Sitan zaile, Tennan zaile, ze honó zagar mazé ratiya táa foille ki bára gorí táa fore? Egana mucti no táile. Hélla, dinot bára dibo, thiañ dile hoçé bára dibo, 1 gonthar laiyo bára dibo, ki dibo? Thiañ dile bára dibolla raikké de. Hoó de huzur, añár zattiri duní zon bilding yiánor bútore, añí hoó de yiánor mazé de bára zai, yiánor mazé táke de, en asórottor mazé héçe. Hoó de, keén goré de? Íba zamai bou né ki? Hoó de huzur, zamai bou no, bouwottu yó zamai asé. Bouwottu yó zamai asé. Zamai morotfua íbattu yó, maiyafua zibá añár garit asé, híbattu yó zamai asé. Morotfua añár garit zibá asé, híbattu yó bou asé. Ubar zamai yó górot, íbar bou górot. Buzón né hotá? Morotfua adde maiyafua añár garit ze duní zon asé, hé duní zonor bou, morotfua híbar bou górot, morotfua sóori goré injur, kemfor injur, mazé, kemfor mazé sóori goré, Ruáingga kemfot. Maiyafua ibáttu yó zamai asé górot, maiyafua sóori goré kemfot, házinna górot zagói. Binna hoóde one kiyó sóori goró, aññí garí anor dhaibari gorí, mace edún beton de, mace edún beton de. Hoóde onor ham ki? Añár ham óilde binna 7ta baze tarare loi bair ói Ruáingga kemfot aiyóre, tarare aññí kemfor mazé ofisot gólai di ruçot boi táki. Aññí 3ta bazile tara abar tuliyóre Koksabazar nizai lamai di añár zagat aái zaigói garí loi. Añár ham óilde yían, añár sóori yían garí óilde injur, aññí dhaibar. Buijjó né hotá? Hín hone hoódde? Dhaibar íba saikdari wala ek cilla sáti. Cilla háitta uggúa dindar fua. Nomazi óile bála manúic, no háraf manúic. Cilla háitte fañs ottó nomaz foré, saikdari asé, sunnotor amol goré. Manúic háraf né bála? Bála manúic. Híba sóori goré, híbaye hétunor mazé zehón hoilam, tuáñr zattiri eçe bou zamaiye no buli hoór. Hétunor mazé sókor fani felai, ó Moulana Imam Hosen bái, onor théngot dóri maf sai, honíkkare no hoiyó, no hoiyó, aññí beci din sóori no goijjúm. Garí anot beci din sóori no goijjúm, dhaibari no goijjúm. Kiyá? Aññí dekí de, gozob bana tarár uore aibó de, añár uore aibó. Kiyá? Aññí ulamaye keramor boyanottú házar bar fúinni, ek zagar mazé uggúa maincé zodi guná goré, deikké de íba zodi baza no de, tar uore age gozob aibó. Goróya gorér, dehóya ki no dile? Baza no dile. Hé hísabe huzur, Allah Kuranot hoiyé, Rosul hoiyé, ulamaye keramot fúinni, aññí fottí din tará guná gorédde dekír, aññí zodi taráre nizai aní, ó huzur imam sáb, Allah añáre gozob dibo fán lager, aññí zodi beton hom fai, mone hoilé saár duanot sóori goijjúm, thon thon salaiyum, CNG salaiyum, e dami garí sora no foribó, no foribó, AC garí dhaibar beci tiya hama no foribó, eçe zenar guná sole, garí anot ki sole? Garí an no fa. Kene buzila? Ó huzur, maiyafua de morotfua dini zoni ju sóori goré. Aññí binna aní házinna, íbattú yó zamai asé, utattú yó bou asé. Ítara dini zon, ek din, dui din, tin din baade baade, ennantú lamiyóre, hotel ziyán dikké yíanor mazé gole, 1000 gua tiya lo, adá gonta la hodún lo tiya? 2 gonta, 1 gonta óile 2000 tiya lo, erat óile 5000, rum yíanot. Hítara asórot dót, ennantú añáre garí loi tiya gorer age, enna tiya añáre aiyír. Hóde huzur, aññí mana goríbar kemota nai, íba boro sar. Híba, añár fañáite gulam, aññí kessú hoi no farir. Maiyafua de morotfua, tará dini zon, héçe gole goi. Rum yíanor mazé adá gonta fore bair ó. Huzur, ebar one buzó, báñgi hoité corom lar. Onora buijjó niya? Alga uggúa morotfua de maiyafua, ziyánor mazé rum asé, bára táke, hé rumor mazé goli adá gonta baade bair ói dóile, héçe ki goijjé? Hóde huzur, héçe sura Yasin foijjé de. Hé none, sura Yasin foribólla rum bára loiyé de. Onora aifor hotá no. Bái, gairolla bolla hoiyé de. Héçe loiyé de. Héçe goille de ki goríbolla? Guná goríbolla. Ki goríbolla? Guná goríbolla. Ek lombor zenar guná goijjé. Ek lombor kiyór guná? Zenar guná goijjé. Dui lomboror mazé amanotor híyanot goijjé. Kiyór híyanot? Amanotor híyanot mani, morotfua ziba asé íba, híbattú bou asé, bouwar amanot, gayan har amanot. Hítar gayan, bouwar amanot híyanot goijjé, maiyafua ziba ítar loi, héçe rumot goille, maiyafuar ga har amanot. Zamai amanot híyanot goijjé dui lombor, ek lombor zenar guná goijjé, dui lombor ki goijjé? Amanot híyanot goijjé, tin lombor mazé maiyafua de morotfua dini zon zalem, dini zon zalem. Kiyá? Zulumkar. Zalem mani tará ar zonore zulum goijjé, ar zonore ki goijjé? Zulum goijjé. Íbaye bouwore zulum goijjé. Íte hare zulum goijjé? Maiyafua ar zonor, maiyafuare zulum goijjé. Maiyafuaye ar zonor zamaire zulum goijjé. Kiyá? Aró asé guná. Ekka ekka guná naki beci guná óibo? Ar dekíyore hoidde, to onora de fúnodde, hín ar bout gótona dekí. Aró bout gótona óiye. Ó bazi ókkol, kemfor mazé aró bout asé. Musolmanor maiyafuare borgar morotfuaye zulum goijjé de añár sók dehá, sóke no dekíleyo dhaári sákki diye húzur itará. Ar ekzon CNG driver hoódde, hoódde húzur añár gari loi itará duibar gil folana hotelot. Sóori goré de hoçé, Ruáingga kempot. Morot óile Borugor, maiyafua óile musulmanor maiyafua. Tará tinizon sóori goré de ekku fuare. Asé né nai, eçé no goré? Onora bolla kon nuaiyé no mata ga? Nuaiyé? Héçe musulmanor fuain né beggín? Maiyafuain óde óde ozati asé, morot óile omusulim asé, morot óde óde odórbor, kessú maiyafua omusulim, morot musulman, kessú morot maiyafua omusulim, morot musulman, éilla na sóori goré de. Ei, eçé maiyafua musulman, morot ozati, tará tinizon haza goré, sóori goré, ki goré? Sóori goitte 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 uitar pawar beci, pawar mani híte ekka siniyar, híte sadde dóro na, hítar hotá loi hattú zora fore. Híte beton bara dito óile maiyafuar beton bare. Híte zodi ofisor mazé hoile iba sóori kensel ói zaiboi. Héilla uggwá maincór fuare sóori goré, híbar beton baribólla, sóorir dam baribólla, somman baribólla, itar hotá loi sole. Solte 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 maiyafua loi morotfua loi muhábbot fori giyé goi. Maiyafua loi morotfua loi rumor mazé táke, ze mone en goré. Gairot no lage? Ó musulman, ar hoddé mone ókkole kain hoó. Ore tar sira gorer, tar zaga munafek, ze hoddé zatiyo munafek, tui Abu Jahelor bái nami ulangar cúttor hoódi. Ina hone hoibo? Ina aleme no hoi, hone hoibo asé? Fulice hoibo de na? Ina daitto har? No matuwa, daitto har? Ar beçire zedin zena gore, hedin hoitam na. Ar iba, ziba kolimawala maiyafua, ar zonor loi zulum gore, ze maiyafua gunat dhara giyé goi, hiba ar kolimawala boin, daitto ar asé. Asé na? Ziba bái bái zenar mazé lami giyé, zulumot lami giyé, hiba ar kolimawala bái, tare jahannamottú basanor daitto ar asé. Hétolla hoi zadde. Ar tiyalla buli hoi zadde no. Tiyalla mani, hotá in horikka 30,000 dile, oinno zonore fat diyo, no hoibo. Tiyalla hoitam buli hotá in no hoitam. Hé hísabe musulmanor maiyafua, ozatir morotfua, borgor maiyafua, maiyafua iba hadiya, tar loi somporko goredde ki baribálla, beton baribálla, híbar dam baribálla, uggwá somporko gorer, last maiyafua iba habiyata. Foroborti zaiyóre musulmanore hoórot dibo, híba hoibo de añí honikka loi no mati, hoibo no hoibo? No matibo, hoibo no hoibo? Híba hoibo de, añáre honikka loi no fa, borgo uggwá ozati musulman, ozatir uggwá beiman loiyóre, maiyafua iba guná ham goríyóre musulmanor fuar loi zindigi goille, ekka ekka iyanot goijje naki beci goijje? Kemfot sole ne no sole? Nai, hín nai, aró nai. Kemfor mazé aró sole. Beça zamai Malaysia, Saudi Arab, Dubai, oinno decot, bidecor mazé híbar bou, bout zone biya gorí félaiye, ne uite no sare, uite asé na nai? Asé de biya goijje de na? Talak sára biya goijje, biya goijje, hoódde huzure neka gora diye. Huzure neka gora diye, huzur uggwá eno 11,000 mole neka dile neka óibo né? Accá, añár bou zodi tuáñrar imam sábore biya do, óibo né? No mato ká? Dhoóñr uggwá boro alemore dile no óibo? Óibo. Ebbe no óibo? Toi tiya foicá barai dile? No mato ká? Añí ejazot dile no óibo? Añí no sariyum, faribi, faribi, óibo niki? Añáttu ki diya foribo? Talak diya, mutamuti nekattú alga gori fela foribo. Yar fore yó muddot fala foribo. Muddot óile tuáñra buzé dum ba ebar somoi nai. Ek, yá yó bidecor zamai, maiyafuar zamai bidecot asé né nai? Héndilla maiyafua ibare, noóile maiyafuaye sombo gori biya goijje, noóile bala zuri biya goijje, kessú maiyafuaye kúciye haré biya gore. Uitar tiyagun loiyóre haré hába? Ar zonore hába, ar zonore hába. Hiyar fore ar dun asé de bolor zure biya gore, bolor zure biya gore de asé né nai? Bolor zure biya mani, hé, tottú añár loi somporko gora foribo, bála báca foribo, bála, no báca, bála no bácile tore báci felaiyum. Uba dore báce. Asé né nai? Asé né nai? Asé. Hé hísabe hóde huzur bála báca, muhábbot goille jaiz asé de né, bála báca goitte óiye de bou loi. Zena. Héndilla ar zon loi zodi somporko goijjé de óile, héndilla hodún e gorér issá loi, íba yó zalem. Íba ki? Zalem. Íba ar zonor zulum goróya. Dui nombor or mazé bolor zure biya goré. Bolor zure, tui añáre biya no goillé, toré mari félaiyum. Hoó né no hoó? Hélla goijjé de nái? Hoó de, añáttu zamai asé de na bazi, añár zamai Dubai, Saudi Arab, Malaysia, no hoó? Añár zamai asé, añí toré biya goillé añáttu edún fuain asé, añár zamai uwá keén óibo, añár zamai añáre zindigi bór ejazot no dibo, añár zamai aái no fare de Bangladecót honó karone. Kintu añár zamailla añáttu beci, añálla beci ador. Añí hoilé añár zamai zan di félaibo. Edún rot handol loi, se motor baska handol loi, raite dine gamor fura félai gulami gorédde, añí bouwalla. Ó bazi, tottú tiya laile mone hoilé tiya diyum. Añáre, añár gaa yián toré hawala gorí no faijjum. Yián har amanot? Añár zamair amanot. Hétunor mazé hoódde sinón né? Hoódde ki? Toré gati diyum. Engori de háiya. Buijjó to? Engori mani ki? Fiskol. Hoódde kiyá? Hoódde añí komandar. Ki hoódde? Ite zenakar naki komandar? Juwab dóra. Zenakar naki komandar? Bái, guccá no óiyo, zar gaa toriba goró. Añár gaa mazé zodi eddúr to fiskol de, hoódde misá hotá no hotá. Goijjó né no fare? Onora ítarar bondú bolla, ora kuttu no hoga. Tuáñra ín sákki accíla bolla zoruri tará, ami no sákki gili bolla. No mató ga bazi ó, guccá óile fariba de, dola maille uddá óiyum. Asé né nái? Héçe no, beça górot tái baade yó cúndor zamai asé, hélla cúndor zamai tái, ar uggúa beça táke de asé, asé né nái? Dari cúndor beçare hoóidde ekdin, hañder, añár de ítar obosta ki? Hoódde huzur fusár ló na. Ó bazi, tuñí hañdor ga, añí onora zagar mazé waz goittá aiccí, ódine héngori hañdó. Aijja yó hañdor karon ki huzur? Ó huzur, zodi guná no óito bóli bic hái mori ditam, bic hái foran ditam, suri hái foran ditam. Kiyá? Ó imam sáb, haré hoódde? Añáre. Hoódde hañdor keno? Hoódde huzur, onor dhákottú siyaror tufi di boiccí de uwá. Haré hoódde? Añáre, onor dhákottú uggúa tufi di boiccíl de, siyaror mazé dhoóñr buzurgor dóil gorí boiccíl de uwá. Dhoóñr dhákottú, onor dhákottú, siyaror mazé boóille tufi thafi di, subhánallah foijjíl de híba. Hoódde huzur, añár beçir fuañre táke, raittó óile añár beçir fuañre mazé mazé táke, añí hamot zaile, añí hoçé zaile. Hoódde huzur, añí lobonor math gorí, keraniya ham goittó zai, añár beçir fuañre táke, dinot uddá añár bou óile berbera, añí zodi mana goillé, hétunor mazé añáre hoódde zorai felain, añár foranor lalose, añí mana gorí no farir. Kiyá? Hoódde huzur, íte dhoóñr neta, 11 fiskol asé. Ki hoiyé de? Hétolla añáre ki goríbo? Hóti goríbo. Asé né nái? Hamin nái? E hamin zodi asé de óile, hínore dahái don hazir na. Zettór komandar óbok goi, zettór neta óbok goi, tui ar zonor beça asé de ella, beçir fuañre dahái no faribi, mati no faribi, tottú kobira guná óibo, Allar laánot óibo, Allah naraz óibo, mati no faribi. Híba zodi zettór komandar, zettór neta óbok goi, digir wala, mana goríbar daitto har? Dahái donor daitto har? Alemor. Dui nombor, jayez na ze yián haram, yián jayez, dahái donor daitto har? Ulamaye keramor. Fottí guná amottún basá don, daitto har? Ulamaye keramor. Direct hono basá dibolla hoidde no, ulamaye kerame dahái dibo, basá doiya, basá dibo. Basá dibo ki dibo? Basá dibo. Ek, arekkán óilde ehón bortoman zugor mazé soler. Maiyafuare ekzonor loi biya diye, ekzonor loi biya diye, arekkán fúinno. Biya donor fore maiyafua íba ekzonor loi biya gorí, bacca no óiyo, yar fore sarasari ói giyói, hono karone forok ói giyói, forok ónor fore maiyafua íbare abar Malaysia de, no de? Saudi Arab de, Dubai de, oinno zagat biya de, hoódde añáre honikkat hoór no de, añí no mati. Hosuri íbar naki bammar? No mato ká? Bammar. Iín asé né nái? Aiccá, hotagún dahái donor zimma har? Ulamaye keramor. E hamman no goríba. Arekkán óilde, bout zagar mazé hamin ek lombor. Iín hoi, iín boro guná. Maiyafua loi morotfua loi ekku fare sóori gorón jaiz nái. Ki nái? Sóori gorón jaiz nái. Ofisor mazé asé né nái? Nái. Eskul fora de eçe no de. Maiyafua uggúa morotfua uggúa. Accá, morotfua íba ki? Híba gonda, híba zodi eskul forale ga ga, atikka biyuc óiyore nat diyore mori zaibo de né? Naki súa fira uçibo de? Ga ga morotfua sóori goille súa fira uçibo de né? Maiyafua ga ga óile súa fira uçibo de né? Uggúa maiyafua, uggúa morotfua. Yían mani, uggúa maiyafua, uggúa morotfua zodi 3-4 gónta foijjonto ek zagat tákile, hítara sókor zena óibo né no óibo? Dina din bór ítarar loi hotá hoó mate, raitta óile mobailor mazé abar cúru gore, cúndor beçire ador nola. Soler né no soler biyarami? Hé hísabe, ó bazi ól, e gozob inottú basibálla kemfor mazé inore dahái don, nas gan bazai don, e nas ganor karone, nas gane zenar dawot de, nas gane kiyór dawot de? Zenar dawot de. Héndilla hás gorí zedún morotfua loi maiyafua loi sóori goille zenar dawot de, inottú bazai don, dahái don, ulamaye keramor daitto, bazai don, zara mazi asé, kemp lidar asé, mutuwalli asé, zara zimmadar asé, tarar daitto bazai don, har daitto. Zodi honikka bazai no de óile, añí onorare hoó dilam, ó mazi bái ainol, kolimawala bái, komandar bái, mutuwalli bái, zara neta bái, zarattú daitto asé, aijjó de hoi dinottú bazai diba, bazai diba, zodi no do, eçiyó basi no fariba, kiyamotor maçor mazé yó ek kaim ummike fissai mari no fariba, zalemor hátarot uçiba. Nauzubillah bolen. Kiya? Asami ze